ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ Lucheng. Dazo. Kaigino nangna dam ngaiduna. Natida. Kaino. Karam kan tholai no. Hana so hairate. Ngasi thorokpani. Mathau tabu khudimak aina pigani. Wafam sigi matangda kanamta ta pau pigano. Maru aina aigi ma da pau yohanba yaroi. Hek khangkhibada nakhoi afaba am toiroi. Taurisi yongni. Kaino nang toiduba. Lam sugai chalubu khunguptuga ai bungda ka khalisiba. Is masak yam naleko. Drama game tau khurbo saisiba. Nupa phangdaba nupi amana ne. Migi nupa munbagi sindo. Nangu hongdabra. Nupa duna su maga khangnaba nupi ama leina. Linda amom amaga ne. Phong ne hekta irang kapnabagi sindo. Adusu nangu hongde. Ichalgi mingapta. Ming khanga kai doge haino. Mingdo chaka tolaga chage tawba. Chaka yam changdo maleba. Khairo nagisa. Adusu lambi sida. Ichal nupi khara thengna dana wari sara lerba. Kaino aja. Ayawdringi da wari sana loigrabo. As aina kaida misi yengudriba. Karai do hogdrino wa ibo. Kaino masak fazabra. As yare he nangju. Ai ngasidi pharak ta ni ba. Ai university da laye. Ai sodi unage tawba. Adugi ai ngai ri. Mathang tholokbada oina phajana unarase. Fare fare dudi. Nangsu phajana leramo. Ai thamage ko. Hoi da zo. Babong. Babong. Kaidoge babong. Babong. Ainadi phajena khalaga yengi. Lauriba namittuga sanglaba padugi makhomda pigi irik matum matum targa choli choli leibdo. Yengba yamna nungai. Nang chage ha pesaro hai bro. Ha. Hey. Aina saw hai ti saw. Aina ngangba wada nangna inda baina tiklo. Icham chamjabi ni khallubani. Adubu atuk longnam haibi. Nangumna ingonda sanaba yabra. Nangna ibu karisu leitana khanba. Nungshibige khanbani. Adubu nangi adugumba ron athu lichatudi aina yaro. Salai nganbana sukya yaro. Nang sire haibagi lana thauramgi che paula aphawbada. Aina suktha thazararoi.